Tsis tau ib xyoo no lauj, zaum no tsis yuav mus lauj. Paab kam daas a. Zog koj thov Mas Xub coj ua li, ua li puas mus Mas Xub? Mus nrog thiaj tso. Muaj me muag lauj, laj laj yug ces muaj muag lauj. Li hab. 13 tug. Cho lên xe hết rồi đấy. Đi luôn xe 10 à hay là xe nào? Là cứ đến dưới kia là thả luôn ngay trong xe đấy chứ hay là bắt một con thả trong lồng bé bé à hay là như thế nào ấy? Lub teb lub chaw has tas tsi yug tsam no yuav muaj muag lauj, es ua ib zaj peb tau xauj xwb lauj. Kaw tsheb thauj li no xwb lauj. Mam mus me los cov maum tshis. Los ceg tsheb luj zaum no na. Zaum no tau ceg tsheb luj. Muaj muag, nkees yug ces muag moog. Ntawm no yog lub tsheb thauj txhuv, muag tsuas ob tug npawg no muag tsuas Nyab Laj na. Muag los maum. Moog na, thauj moog. Lub teb lub chaw has tas tej tsaj tej txhu yuav muab ceev tag no ces muab muag, muag ib tsheb moog xwb lauj cov phooj ywg na. Lub tsheb no thauj mus rau nraag Suav lawm. Yog tau ob peb xyoos, mus zoo nej cov me txhis yug tau plaub tsib xyoos los no na. Mus lauj, bye bye lawm. Mus rov tsis moog nyiam lawm ib tsoom phooj ywg lawm. Mus lauj, chúc đi bình an nhá con dê ơi.